Diyos mio. So, adi na liwat, mga kawaray hani, Ginoo ko, mga babtasan san mga law-anganon, ha? May-on time talaga nga nagba-bonding an mga aragmigo, classmate, batchmate, mga igkasi-Marites, igkasi-Marisol. May man sugad gihapon sa gusto nga tirirok. Ay, hala, di putik. Pasko yana, ano? May pailaw yana. Tara ngadto daw, kit inina. Kay magtitirirok na ngadto. Ini siyempre, mga karmasi man dito nga amigo, may man salapi, kay medyo maupay-upay man an trabaho. Kana, nakaasma man gihapon sin seaman, loloko. Aw, charot. Nakaya man gihapon sin mga mag-upay man nga mga kaasawa nga mag-upay an trabaho. Inina. Manlilibre. Ata kaupay niya kay nanlilibre. Inina an problema sa ginlilibre, ha? Siguro ko kami ni mga tawo nga nabuhi na mala sa pagpinalibre, hindi ka manlilibak pa, ay Diyos mio, Ginoo ko, kamo nga kaon man niyo, libak man. Malakas og kuan ito, nagtirit sin suntok sa buwan, Ginoo. Masugad, ay Ginoo, ginlibre man kami ni Juana. Lima man nga siomay, siyo nga palamig, ay pasalamat ka daw kay ginlibre ka. Mas ungod ko nga magdudumot kun siya la nagkinaon, wara ka katagi. Diin ba daw la lulugar ini mga tawo nga maglibrehon, luluoyon, tas lilibakon pa? Ay, Ginoo ko, nadara mo sa grasya. Ito ang tigam ni niyo, ha? Kamo nga mga magkasangkayan, aragmigo nga mga mayo, di talaga, ito talaga maiwasan sa barkada, mga maglibak. Ay, Ginoo ko. Wara man daw barkada nga perfect. Bihira la ito, bihira. Kalilibre, iglilibak, ata Ginoo ko, Diyos mio. Bulhok liwat nga. Mao na ito ginsugad nga pipiliya gud talaga na amiguhon mo. Ayaw gud sito pag-aatubang nagkikita mo, pagtatalikod nanliliat bay sa ihaon, kun di na nabalik an mata, nantitirik na la pa sa lugod, tibway, lugod nga sa kahas nga nanliliat, di na siya magliniat-liat sin bungga. Ay, Diyos mio, liwat, may scooter na padayaw. Sige na nga din na, king kan mga panira sa movie.